Ateş. Nazlı. Bu acılar ne zaman son bulacak Ateş? Son bulmayacak. Biz hiç huzur bulamayacak mıyız? Pek sanmıyorum. Neden? Çünkü çok güzeliz. Sen çok güzelsin. Ben çok güzelim. Biz çok güzeliz. Biz böyle güzel oldukça bizim peşimizden bela, paçamızdan eksik olmaz. Nasıl yapacağız peki? Nasıl başa çıkacağız? İnadına aşık olacağız. İnadına birbirimizi daha çok seveceğiz. İnadına birbirimize daha çok bağlanacağız. El ele bütün kötü günlerin ardından geleceğiz. Bizden mi bahsediyorsun yoksa ülkemizden mi? Ha, Püsay ülkemiz. İkisi de aynı şey. Biz ülkeden ayrı değiliz ki. Doğru. Başım ağrıyor. Çok yoruldun sen de. Uyuyup dinlensene biraz. Uyku giren gözlerimi uyarım daha iyi. Bu aşağılık buralarda bir yerde. Hissediyorum. İyi ki varsın. Merhaba. Ülkene gitmeye hazır mısın? Önce dermanın saklandığı yeri söyleyin. Teyit edene kadar bekleyeceksiniz. Ne kadar sürer? Ne kadar sürerse o kadar. Biz size vaat ettiğimiz bilgiyi verdik. Dermanı yakalayamasanız da biz Ateşe'yi alırız. Orası sıkıntı değil. Biz de tutmaya pek hevesli değiliz. Yeter ki bilgiler doğru olsun. Kaçması muhtemel ülkelerin büyükelçilikleri Dışişleri kanalımızda arandı, haberdar edildi. Herkes teyakkuzda. Efendim, hemen bağlayın. Efendim Ateşe'yi veriyoruz. Bilgiyi aldık. Yalnız yerin doğruluğu teyit edilene kadar ateşeyi vermeyin. Emredersiniz efendim. Bir ipucu yakaladık. Eylem, sen hemen 2 kişiyle çık, yeri kontrol et. O kadar vaktimiz var mı? Bence hemen operasyona başlamak daha doğru. Erdem Yarbay haklı. O zaman ateşeyi biraz daha bekleteceğiz. Terörle mücadele ekiplerimiz hazır. Gidin o alçak herifi getirin. Kim getirirse getirsin. Jö, PÖ, özel kuvvetler, kim olursa olsun. Erdem Yarbay, sen ve özel timiniz de bu işin bir parçasısınız. Tamamdır Sayın Valim. Müsaadenizle.
Efendim komutanım. Yavuz herkes orada mı? Tahir hariç hepimiz buradayız. Derman'ın saklandığı yeri bulmuş olabiliriz. Operasyon başlatıyoruz. Biz? Biz de gidiyoruz. Koordinasyon sağlandı. Hastanenin önünden bir araç sizi alacak. Gerekli silah ve mühimmat içinde var. Hemen hazırlanın. Emredersiniz. Hadi gidiyoruz. Ne oldu komutanım? Nereye? Dermanı almaya. Karabatak nerede? Buralarda komutanım. Hemen bulmamı, hazırlanmamız lazım. Şimdi yerini bulduk bunun değil mi? Umarım istihbarat doğrudur. Doğru olmasa bizi çağırmazlardı. Var bir bildikleri. Bir tırsıyordur şimdi. Geliyoruz Derman. Derdine derman olmaya geliyoruz. Etrafınız sarıldı. Teslim olun. Anne ne oluyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Sadece sakin olalım, tamam mı? Bekleyelim, sakin.
Teslim ol lan! At silahını! Gelin siz alın! Pardon. Hastamız vardı. Başınız sağ olsun. Ne? Maalesef başaramadı. Ne diyorsun sen ya? Çok üzgünüm. Gitti mi? Burası temiz komutanım. Geç. Derman burada mı? Gitti. Çoktan çıktı. Doğruyu söyle. Gitti diyorum. Her yere bakalım Çaylak. Her deliğe. Gidemez. Nasıl gidecek? Nereye gidecek? Emredersiniz komutanım. Gittiyse nereye gitti lan? Bilmiyorum. Sen bilmiyorsan kim bilir lan? Ehliyet ruhsat. Buyurun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Ne oldu yarbayım? Yok mu orada? Aramaya devam ediyorlar Sayın Valim. Diğer adam gittiğini söyledi. İnşallah doğru değildir. Blöf yapıyor. Kesin oralarda bir yerde saklanıyordur. Erdem, baksana telefona. Belki acil bir şeydir. İşimizden acil ne olabilir Sayın Valim? Tamam, hadi bak sen. Müsaadenizle o zaman. Güler, operasyonun ortasındayız. Acil bir durum var. Erdem. Bahar'ı kaybettik. Ne? Olmadı. Başaramadı. Yapamadı. Erdem. Dayanamadı. Güler, kapat telefonu. Ben seni arayacağım. Ne olur kapat. Bahar mı? Başımız sağ olsun.
müsaadenizle. Nerede saklıyorsun onu? Gitti. Çoktan çıktı bilmiyorum. Nereye? Yurt dışına. Yalan söyleme lan. Üsteğmenim, adamı alabilir miyiz? Alacaksınız komiserim. Taktik sorgumuz bitsin sizindir. Derman kaçmış olabilir. Biz etrafı kontrol etmeye devam edeceğiz. Komutanım. Derman yok. Hiçbir yerde yok. Tamam, bir daha bakın. Komutanım. Derman yok. Bir daha bakın. Emredersiniz. Keşanlı, Çaylak, siz de çıkın. Komutanım. Biz sizinle kalalım. Gerek yok. Komutanım. Komutanım. Biz çıkıp bir bakalım. Abi. Yavuz komutanım iyi değil. Değil tabii. O yüzden yalnız bırakmak istemiyorum. Hadi hadi. Ateş, ne yapıyorsunuz? Komutanım nasıl oldu bilmiyorum ama Derman kaçıp gitmiş buradan. Aramaya devam edin. Emredersiniz komutanım. Ateş, kapatmadan bir mesele daha var. Nedir komutanım? Bahar'ı kaybettik. Ne? Mekanı cennet olsun. Şimdilik Yavuz'un bilmesini istemiyorum. Hemen onu alıp buraya getirebilir misin? Emredersiniz komutanım. Başımız sağ olsun. Dediğim gibi, Yavuz bilmesin. Bekliyorum. Yok. Herif hiçbir yerde yok. Karabatak. Senin neyin var ya, yüzün bembeyaz?
Bahar. Deme. Fethi. Yavuz komutan bilmemeli. Çaktırmamalıyız. Anlamamalı, bilmemeli. Peki efendim. Verdiğim bilgiler doğruymuş. Ateşe'yi veriyoruz. Dermanı aldınız mı? Orası seni ilgilendirmez. Şimdi defol git. Hadi gel. Yürü. Çabuk. Evet. Geç. Atla. Hızlı. Aşağıdaki odaya. Şuraya. Ne kadar sürede denizden sınırı geçersiniz kaptan? Hava aydınlanmadan orada oluruz. Ama Karadeniz bugün dalgalı. Çok hızlı gidemeyiz. Gidin kaptan, hızlı gidin. Bu herif başaramazsa ikimiz de yaşatmazlar. Tamam. Elimden geleni yaparım. Hayırdır Şevket, ne konuşuyorsunuz fısır fısır? Yok bir şey Ali Kaptan. İyi öyle olsun. Tamam bırak. Tamam bırak. Tamam mı? Güvende miyiz artık? Tamam. Güvendesin. Komutanım ne oldu? Yavuz komutan nerede? Buradaydı. Terörle mücadele her yere baktı. Geçmiş olsun. Derman yok.
Yavuz komutanım da yok. Hayda. Kalk lan kalk. Kalk. Ağzını aç şunu. Abi ağzı burnu kan bunu. Ne oldu sana? Ne diyor oğlum o? Ben anlamıyorum. Ben anlıyorum. Ne diyor? Yavuz komutan ağzımı yüzümü kırdı, konuşamıyorum. Bir kağıt kalem bulalım. Ne söylediyse yazdıralım şuna. Bu işin tadı kaçmaya başladı. Acil Yavuz komutanı bulmamız lazım. Hadi çabuk, hadi. Su. Yavuz abi arıyor. Yavuz abi arıyor, ne diyeceğim? Haberi var mı acaba? Bilmiyorum ki, babam söyledi mi? Açma. Ama açmasam iyice şüphelenecek. Aç o zaman. Tamam da ne diyeceğim? Aynı de. Değişmedi. Tamam. Tamam. Alo? Nazlı, Bahar nasıl? Var mı bir gelişme? Hayır, hayır. Aynı Yavuz abi, bıraktığın gibi. Doktorlar ne diyor? Düzelme falan? Bilmiyorum, içerideler. Bir şey demiyorlar yani, aynı herhalde. Sen geliyor musun? Bu gece biraz zor. Acil işim çıktı. Tamam Yavuz abi. Biz buradayız, merak etme sen. Tamam. Evet komutanım. Adamı fena dağıtmış. Ne diyorsun sen Fethi? Böyle oldu komutanım. Bir baktık yok. Gitmiş. Nereye gitti peki? Derman Karadeniz kıyısından denize açılmış. Belki de çoktan sınırı geçmiştir. Yavuz komutanım da peşine düşmüş işte komutanım. Hemen durdurun onu Fethi. Ne pahasına olursa olsun durdurun. Yoksa başı çok büyük belaya girecek. Emredersiniz. Arıyorum açmıyor. Biraz önce aradım, meşgul attı bu sefer de. Aga haberi alınca ne yapacak peki? Ne bileyim ya. Beni de en çok o korkutuyor zaten. Şimdiden böyle psikopata bağladıysa... öldüğünü öğrenince ne yapacak Allah bilir. Yakar buraları abi. O Derman'ı da bulur. Ne yapıp ne edip bulur, onu da yakar. Yaksın. Ben sonuna kadar arkasındayım. Meslekten atılırsa? Atılsın. Adamın karısını delik deşik ettiler be. Ne yapacak? Adalete hesap vereceksin, Derman mı diyecek? Sıksın kafasına, olsun bitsin ya. Durdurursam adam değilim. Oğlum boş boş konuşma. Adamı hapse mi atsınlar? Ömrü boyunca hapislerde mi çürüsün herif? Aşık bas şu gaza bas. Bas yetişelim şuna. Bu manyak iyice psikopata bağladı. Geldik zaten, geldik.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Buyur. Bir şeye mi baktın? Bir tekne arıyorum. Adı nedir? Bilmiyorum. Sır tutar mısın? İşim bu. Bir terörist buradaki teknelerden biriyle kaçacak. Karadeniz'den başka bir ülkeye geçiş yapacak. Arayalım mı sahil güvenliği? Aramayalım. Neden? Çünkü o herif benim karımı vurdu. Şu an yoğun bakımda. Benden başkası yakalarsa üzülürüm. Yani sınır dışına geçip onu ben yakalayacağım diyorsun. İşime gelir. Peki nasıl geri döneceksin? Dönmek önemli değil. Onun canını almak önemli. Bak evlat, akıllı birine benziyorsun. Bir zamanlar öyleydim. Hadi git işine. Başını belaya sokma. İstediğin kadar para veririm. Parayla işimiz yok. Peki, ben de başkasını bulurum. Komutanım. Hadi araca binin gidelim. Ben gelmiyorum bir yere. Ne demek gelmiyorum? Gelmiyorum işte. Dermanı bulmadan hiçbir yere gelmiyorum. Yemin ettim. Onu bulmazsam Bahar'ın yüzüne bakamam ben. Esas onu bulup öldürürsen Bahar'ın yüzüne bakamazsın. Çünkü hapiste olacaksın komutanım. Komutanım adam kaçmış gitmiş. Başka bir ülkede. Ne yapacaksın komutanım? Başka bir ülkede adam mı öldüreceksin? Tamam işte sınır ötesi. Bizim işimiz. Öyle kaçak göçek değil ama. Bu seferlik öyle olacak. Komutanım uzatmayın artık, hadi gidelim. Gelmiyorum Karabatak. Komutanım. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Senin niyetin ne? Ne? Niyetin ne? Yakacaksın kendini komutanım. Yakacaksın kendini. Bana dediklerini hatırla. Savcının odasında o çocuğa kafa attığımda bana dediklerini hatırla. Nazlı'yı zehirleyen adam. Ellerimle boğacaktım onu. Kafasını kopartacaktım. Beni kim engelledi? Sen engelledin komutanım. Bana dediklerini hatırla. Biz profesyonel askeriz komutanım. Yapma. Gel gidelim artık. O adam Bahar'a vurup bir de şimdi keyfine bakamaz. Ucunda hapis mi var? Ölüm mü var? Delik deşik olmak mı var? Umurumda değil. Bunun kime ne faydası var peki? Hı? Hadi adam burada olsa hep beraber sıkalım, gebertelim. Sınır dışında adımını attığın an seni tutuklarlar, biliyorsun komutanım. Yeryüzünde yaşayan her insan şunu bilsin istiyorum. Bize, vatanımıza, bayrağımıza, sevdiklerimize zarar veren bir insan rahat yüzü göremez. Bunu bilsinler. Yıllarca şehitlerimizi bayrağa sardık, tabuta koyduk, gönderdik. Şehirlerimizde bombalar patladı, insanlarımız öldü. Bacak bacak üstüne atıp izledi herkes. Yeter ya! Yeter! Eğer beni seviyorsanız karşıma çıkmayın.
Komutanım. Ne yapacaksın? Kayıkla mı gideceksin? Kara sularımıza kadar ben götürürüm. Sonra da bu botu alır başının çaresine bakarsın. Sen sabır. He. Eğer yakalanırsan beni tanımıyorsun. Anlaştık mı? Ya dayı sen de bir dur Allah'ını seversen. Komutanım. Komutanım. Eğer aranızdan biri beni durdurmaya kalkarsa onu hakkıma helal etmem.